Ati kase, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa yong'ũ, kamũndũ pandisa, nguma ite vala syĩ, kase ũvũngũ, kase ngũlũ, kase, ati kase, kĩlungu nĩ kase. Nũndũ e vuloti syake sya nzeve. Nzeve ya msee. Pastor, ũmũnthĩ kotatavany'e mani? Pastor ũsu kote ĩkuo. Kota kũnũvo, atũtongovo, atũtongovo, ũndũ vendaa. Namo maimũ yu kũkũa. Kase ũsu imwendeaa kyu, na wĩsĩ wendethaa na pressure. Ĩĩ, lakini ndokova na ngovo. Aĩ nĩkĩ? Nĩ siasa ila waete kanisani. Siasa ĩ kawaida ĩtwamanyĩie siasa iko na ũu kĩla vandũ. Yonela nĩ Ilovi, yonela nĩ va. Makũnaa o siasa ũu maimina. Lakini vau ndananga. Eh? Ndananga. Ona nde ũndũ. Kwananga kanisa vyũ. Andũ mamanyĩie, we nĩwĩsĩ yu siasa ta yu syũkĩte ũthengeea. Andũ melika makanisanĩ, mĩsikitinĩ, kĩla vandũ. Kũu no lasima matavany'e ũvoo. O mailiko siasa ndio wĩsĩ mapasta no andũ no mendaa ũyo kĩndũ. By the way, kase family yaku ĩendeea? Family yakwa ĩ nzeo. Kwanza ĩwĩsĩ ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa. Nendaa navika ĩmatwae out. Ũmũnthĩ twendaa kũi out. Nĩwĩsĩ nũseo ũkasũvĩaa family ĩla wĩ nayo. Wĩw'aa mũyo na family ĩsu yaku. Kaa kondew'aa mũyo, nye konde vata na andũ makwa. Endo matwaa out, nĩwĩsĩ andũ makwa, andũ mũndũ wa mũndũ e muo. Mũndũ wa mũndũ nde muo. Ĩĩ, kũu ĩthaa lasima nendo matwaa out. Ona nĩona madam ĩĩ ndũmĩa SMS. Nĩ matwae out. Alafu tũinenanga onamo. Alafu niendaa nĩvike o vaa ũyu nĩwĩsĩ ngalĩ ĩsu nona ĩna kĩtoo. Niendaa nĩlike car wash. Nĩthambĩwe ngalĩ. Nĩ kana yu nĩingamose. Yeah. Twende. Angĩ sawa kase. Machine ĩsu ĩmĩw'a ata? Kare German machine. Kĩndũ kĩima. Kũtwaa tũtoi kũ. Man. Kwĩ nĩ mũndũ no twĩndũ twakwa. Lakini wĩsĩ wĩka saa mũno nĩsĩ. Ĩsĩ maisha amendaa mũndũ wĩvĩngĩsĩte kwĩka so vaa ti vaa, o vaa ti vaa. Ũkethĩa ĩ no akũna kĩndũ. Yeah. Sawa kase. Yes, wĩ mũndũ wa myself. Myself. Sawa. Nĩmbwekete vana ndati ndeko. Na ndũkamakethĩa kwĩ nĩsĩ akili anoka kyumwa yu ĩkyaumwa. I wish naendie nake kyumwa. Nĩtinda nĩmbwekete vana isese katuni na ũmũnthĩ nĩ wa kyumwa. Ũtindĩie ngewa sya katuni nũminie assignment. Nũminie assignment na ũnĩ sukulu. Ũtindĩie ngewa sya katuni. Nũminie assignment. Ayo nakuma nĩminie tene, ina ndatia ndavisya kanthooa mũthĩnzĩo ĩla ngamina assignment. Na wambosya katuni kakwa nĩsesye mũno ĩ. Nũminie assignment? Ĩĩ. Sawa ĩndĩ, mweteele yũkĩte. Mam, na nĩwananga TV yu. Ete ngũkwatĩsye. Ndio nayo wamina. Ĩĩ, namina. Awasya mbesa siana? Nĩ 1000. O ũmwe? Mbesa tũnini mũno tu kũla nĩ ndeke nĩtũme till. Ndiasya till no ya mwandĩkĩte vaya? Ĩĩ, till no ya. Ĩĩ. Nĩ sawa, ĩnekalĩ. Ti mũvea mũno, tĩiũmanthana. Karibu, karibu. Sawa, asante. Meso no ekwisa katuni. Ayende. Waĩ mũthenya waĩ na mũyo, ĩla navosie Yesũ mũtangi. Sasa kaswiti. Papa. Mwamũkie ata? Yes, sir. Nũndavisye ĩla ngamina assignment. Ũmbĩe, wambĩe kanthoea mũthĩnzĩo. Mbona ngwĩie ngũthooea mũthĩnzĩo? Na ngwĩie nĩenda kĩlasinĩ ũkae namba kyaũ? Number one. Number one, ĩthe yaku vaa ũmwene nĩ very education people. Yaani nĩ mũsomu nda. Eh? Class nursery nookaa namba ĩmwe. Nathi one, two, three, four, five, seven, eight. Bado no inyie na nĩweewie mũndũ watangasiwe waĩ na marks avunzĩtye record na avĩtisye kamwe. Mami. Nĩw'o. KCPE record ona yu ndyaĩsa ũvunzwa nĩ mũndũ. Navĩtisye kekũ? Kamwe. Kwoou naku nĩenda wose tuonthe. Ona form 4 navĩtisye kwanza kwĩvo nakomangie. Nũsĩ thĩna nũndũ kwitũ naendaa na maaũ. Ona saa ingĩ no twaendaa sukulu tĩtaĩte, lakini navĩtisye tũna marks yonthe ma form 4. Nathi mpaka Universal University. Kũu ndyakinya waĩ mũndũ. Na yu ndwĩw'aa ĩthe yaku ayĩtwa ndakĩtalĩ. Eh? Nĩ ndakĩtalĩ wa w'o. Eh? Ona matakĩtalĩ onthe Kenya mokaa ũndulĩlya andũ nĩ operation ila syaema. Kwoou nĩenda naku wĩthe wĩ ĩũlũ wa ĩthe yaku. Nĩweew'a? Ndũkese ũtutye inyaku. Akoleile thili. Lakini nĩ mũseo, nĩ wa vata mũno. Nĩ kĩtumi wonaa ũisoma, akwete ngewa ya ũkwatanga simũ. Ona ingĩ ndendaa ayelewa. Sweetheart. Yes. Come here, come here. Yes, nakwendie wĩo ndio uba yu. Wĩ sure wĩ ĩtumwa we? Eh? Wĩ sure wĩ ĩtumwa? Iya. Wĩ sure wĩ ĩtumwa we? Eka ngũtapye. Ve kawathi kainawa, anza vyote na Yesu, kila kunapokucha mweleze hitaji lako lote. Kwoou no nginya ngavoyea inyu andũ makwa, ngevoyea nĩ kana tũkakinaa kĩthanze kũvo kũla tĩtembelete, tĩkaathimawa nĩ Yeova. Yu ithi ũvoya, ũtiĩte family yaku ĩsu ĩ mboya ya mũthemba mwaũ? Mbee iw'o ũendie tene. Nĩnĩsĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩndũ kĩla nĩthaa nĩkĩĩte na aka no kĩmwe. Na akwĩa twĩthi kyumwa, waamũka saa 2, nayo service nĩendaa twĩ ya kĩsũngũ ya saa 2 ki. Wĩsomi no thamba saa 5 na kwĩyũmbany'a. Tĩvike, tĩlike, tĩthĩe andũ malikile. Nĩ kana ũvitae wambĩte kĩatũ ngongongo andũ matũsiasya. Nĩendaa nĩthi nĩmũvoyee nũndũ ũmũnthĩ nĩenda ũmũtwaa out. Out. Tũkatembeange. Ndũnew'a ũndũ ĩthe yaku wasya? Kwoou yu endai mwĩyũmbany'e. Endai mwĩyũmbany'e. Ũmũnthĩ mwasomea vana? Ũmũnthĩ tũsomie Akalatia kĩlungu kya 2 na mũsoa wa 20. Nĩnambiwe mũkelanĩonĩ vamwe na Kristo, na tinya nĩ thayũ ĩngĩ, ĩndĩ no Kristo wĩ thayũ nthĩnĩ wakwa. Haleluya! Nĩona nwambĩĩe ũtwetea kĩvoyo kũu mũsyĩ. Kĩvoyo kya wakatatũ kĩtonya ĩtha kũu next week in part 1. Ĩsu ĩngĩ. Ayende. Ikatia, ikatia, na mũthĩ ikatia. Sawa, dear. Iwa saa syonthe nĩ katuni, katuni, katuni. Ngia vandũ ĩkamba na ndia moves. We, na mũthĩ ikatia, kai ũtinda. Mũikakwatie. Wona mwamina ndatĩka 5, nĩnathi. Nũkwĩyũmbany'a, makeyũmbany'a, makeyũmbany'a masaa 3. Makananga masaa ala ma out. Ĩkatĩĩei. Nginya nĩkale nĩ vevanĩ. Ai. The one who sins will die. Forgive them, Father. Betty, nĩlĩ ata? Nĩlĩ nesa. Wĩ smart vyũ. Ala, kwani ũmũnthĩ kwa mwamwata? Nĩkĩ? Kwamba ĩkala vana mbomu kuna kabisa. Kala vana mbomu mbiti kapotopoto. Ule mũvuko waku ũnenevete ũko, kona tarĩve rũtiendete ĩka. Kalata wetu. You are looking good, oh. Tũthi we. Tambo kuna ka selfie nenu. You are like yake. You are my children. Ani omuyu. Iya. Yo vai wambatie langi va. Tũthi we, nũtũseleetye. Nĩmũseleetye na nũinye nĩ, mimi ndio niko na direction. Hai. Tũiwe. Twende, baby. Twende, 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 twende. Ati kasee, makoti nĩ maũkova, nĩ kau kaitembea na makanzeti meso, kĩmanyi ndawa ya ũng'ũ, kamũndũ pandisa, nguma ite vala syĩ, kasee ũvũngũ, kasee ngũlũ, kasee ati kasee, kĩlungu nĩ kasee. Nũndũ e vuloti syake sya nzeve. Nzeve ya msee.